Hola, buenas noches. Vengo esta noche a defender la alegría, a reivindicar que hay que ser felices y en contra de lo que suelo hacer, lo sabéis bien. Esta noche voy a aprovechar el programa de televisión para hablaros de algo que ha pasado en y por mi vida. En el transcurso de nuestras vidas nos encontramos con una oportunidad invaluable, la oportunidad de ser felices. En medio de las vicisitudes, los desafíos y los altibajos que se nos presentan, existe un regalo que a menudo subestimamos, un regalo que se nos ofrece a diario sin costo alguno, la posibilidad de encontrar la alegría y celebrarla también a través de las fiestas. Y esa oportunidad a mí me la han regalado este año las fiestas de Sarrión, el pueblo que me vio crecer, y sobre todo los amigos y amigas que han formado de una manera espectacular esa comisión de fiestas de la que esa vida tan generosa siempre conmigo me dejó formar parte. La vida no siempre es un camino de rosas. Nos enfrentamos a obstáculos, pérdidas y momentos de tristeza que pueden parecer insuperables. Sin embargo, en medio de esas adversidades surge la chispa de la felicidad y a veces esta chispa se enciende en los momentos más inesperados. A mí, regresar al pueblo, al de mi familia, al de mis amigos, al de mis raíces, ha conseguido encender esa chispa que la vida quiso prender de una manera absolutamente generosa. Esta semana hemos acabado, mis amigos y yo, las fiestas de Sarrión, después de todo un año repleto de citas increíbles que solo fueron afianzando nuestra amistad, porque las fiestas, y eso lo sabemos bien en este programa, no son solo ocasiones para disfrutar de la música, la comida, la compañía de los amigos y los familiares. Las fiestas son recordatorios vivientes de que la alegría debe de ser celebrada, defendida y recordada. Y con ese afán tan especial vengo esta noche a reencontrarme contigo, que cada semana nos esperas al otro lado de la pantalla, para decirte que a mí las fiestas y quienes las han hecho posible este año en Sarrión me han hecho el regalo más especial que podía tener. Vivimos demasiado cargados de preocupaciones y de tensiones. Celebrar la vida y la alegría se convierte en un acto de resistencia y al hacerlo afirmamos nuestra capacidad de encontrar la belleza y la felicidad incluso en medio de la adversidad. Celebrar las fiestas no es frívolo ni superficial, es una afirmación de la vida y una respuesta a las dificultades que todos enfrentamos, pues ellas nos brindan la oportunidad de conectarnos con los demás, de compartir muchas risas y experiencias y de recordar lo que realmente importa en la vida, las relaciones, los momentos compartidos y la alegría que podemos encontrar en cada día. Para mí, como os digo, las fiestas de Sarrión han sido la demostración de que la felicidad no era un destino al que llegar, sino un viaje que tenemos que emprender cada día. Y en ese viaje yo me acompañé de Nerea, Javi, Óscar, Diego, Juanfran, Isabel, Richard, Amparo, Raúl, Aurora, Martín, Amanda, Roberto, Marian, Paco y Paco, de Pilar, de Nico, de Gonzalo, de Arantxa, de Barbie, de Joana, de Susana, de Transfur, de Rosa, de Lucía, de Quique, de Tomás, de Juanillo, de Laura, de Alejandro, de Rebeca, de Inma, de Miguel o de Tonín. Y seguramente me puedo haber dejado a alguien, pero espero no haberlo hecho, así que si lo hice, mil perdones, porque desde ya os estoy echando a todos de menos. Gracias a todos vosotros por defender la alegría, por abrazar la vida con gratitud y entusiasmo en todo momento, por abrazarse a la oportunidad que nos brindó la vida para ser felices y compartirlas de esta manera tan especial, tan única y tan nuestra. Gracias, Sarrión, por hacer que mereciera la pena. I promised I'd wait for you, the midnight hour. I know you shine on through. I promised myself, I promised the world to you. I gave you flowers, you made my dreams come true. Myself that I say pray for you, a brand new tomorrow, where all your wish comes true. I promise myself that I'll make it up to you, my sister and brother. Now I'm in love with you.
definitely cannot. But here's the solo for you guys. For you, the midnight hour, and now you shine on through. Oh, I promised myself, I promised the world to you. I gave you flowers, you made my dreams come true. In the midnight hour, I will wait for you. I will wait for you. I will wait for you. In the midnight hour, I will wait for you. I will wait for you. I will wait for you. Crazy. That's how it goes, but not today.